Sigur ku si. Wel, kontinuando ku mas informe. Miembronan di Parlamento pa frakshon di avp a pidi Minister di Hustisia klarifikashon riba e situashon des di deskrepansia ku a surgi despues ku algun siman pasá parlamentario Besaril tabata involukrá den un aksidente di tráfiko. Wel, Minister Dowers ta kere ku ta e eks polis mes a krea e situashon ku e ta den awe despues di a bandoná e sitio di e aksidente. Probablemente ora Guilfred Besaril a huramentá pa miembro di Staten pa frakshon di mep, e no por imaginá e situashon futuro ku awe ta persiguié. E tabata involukrá den un aksidente di tráfiko i a bandoná e sitio. Minister Dowers ta bisa ku ta parse ku e parlamentario a krea e impreshon di a aktua asina despues di konsultá esaki ku polis. Landsrecherche ta investigando esaki y si tabatin kalke cooperacion cu polis. Basta mil accidente tuma lugar y na momento cu esey tuma lugar no ta asina ey cu minister ta ocupa su mes cu e accidentenan cu tuma lugar. Na momento cu señor Becerril ta den un accidente, señor Becerril ta den un accidente den su su competencia como ciudadano, pues no ta algo particular cu anos mester bay miga nos mes den dje tampoco. Loke a tuma lugar un dado momento cu señor Becerril ta bisa cu e a bandona e sitio pasobra cu polis a coopera cu nan fa bis'é pa esey, esey mesun momento cu informacion a bini na nos conocimento, nos a puntra e hefenan, cuerpo policial ta mi responsabilidad, e hefenan pa nan pa nan analisa kico a sosode, nan a haci nan analisis y tur proces verbal y registracion a tuma lugar di e perso di loke a tuma lugar cu tin relacion cu polis. Landsrecherche lo bai sigui investigá e kaso a base di e impreshon ku parlamentario Besaril a krea den sentido ku polis a haña ta bon pa e por bandoná e sitio. Echo ku ta tin un aksidente ta un asuntu tékniko legal i einan departamento di polis di departamento tékniko bo bisa di verkeer di tráfiko tin ku hasi investigashon. E investigashon no a keda kla Pasobra ku tabata tin un dado momento un persona ku a hasi investigashon e e ta wardando ma komo den e momento ki nan feedback di Ministerio Públiko i basá riba esei nan lo sigui ku e investigashon. Pa pone mas preshon riba e situashon, miembronan di Staten manera Desiree Croes di avp ta pidi atenshon di Minister di Hustisia p'e echonan. E minister no por komprondé dikon e parlamentario, komo eks polis, no a hasi un apelashon riba su konosementu komo tal i konsekuentemente a hasi situashon ménos kompliká. Un duna un trato preferensial. Señor Becerril a bandoná e sitio di aksidente e escogencia ku el a hasi, loke ku amo a komprondé ku el a bisa ta ku tabata tin un situashon tenso a lo a aparesé momento den madrugá ei. Mi no por imaginá mi ki situashon tenso, mi no lo kere tampoko si mi bisa bèrdat ku esei ta e kaso. Mi por bisa ku señor Becerril sa masha bon ku loke lei ta stipulá ta ku bo mester bo mester wòrdu identifiká dor di outoridat polisial, zowel e persona komo e outo. Anto ki señor Becerril señor Becerril a hasi? Laga e outo einan i e mes ta yama polis. I no ta promé bes ku esei a pasa, tin mas bes mi ta komprendé ku tin hende ku ta bandoná un sitio di un aksidente i bai skonde un kaminda I ku despues di sierto kantidat di ora nan ta aparesé bèk, anto e polis no por determiná, por ehèmpel, si nan ta bou influensia di alkohòl. Ami ta kere ku den posishon ku señor Becerril ta, komo polis, komo eks polis i komo miembro di parlamento, e mester a kede nan pa kita pa no por lanta ningun di lo mínimo di duda si e por tabata bou influensia di alkohòl. Tambe minister a tende ku lo ta papia ku lo mester pidi parlamentario Becerril pa tuma su retiro komo miembro di Staten. Pilo mi no tin nada di haber cu ningun miembro di parlamento, cada miembro di parlamento ta responsabel ora el eligi door di pueblo, e ta su consenshi si el haci algo cu ta den contra cu ley y regla pa tuma su retiro, si e ta haci esey ta bon, no ta mi cuenta, y tambe ta asina ey cu e ta esnan cu a vota p'e ta esnan cu e tin cu duna cuenta na dje, cu ta henter e pueblo aki y no na ningun minister. Mi parti ey nan no sobrita den dje, nos como como gobierno no tin nada di haber cu comportacion di miembro di parlamento. Bo bo por discuti ora un hende bandona un sitio di accidente, ku ta nesesario pa e keda pa wòrdu determiná di su kondishon, sí, esei ta un kos ku bo por diskutí. Loke sí bo no por trese padilanti pasobra ku informashonnan ku ami tin, Kuerpo Polisial a hasi tur esfuerso pa na momento ku señor Becerril no tabata einan pa a lokalis'é. Minister di Hustisia ta bisa ku mester finalisá e investigashon pa determiná ken tabatin falta i pa Ministerio Públiko por tuma su pasonan. E aspekto polítiko, mi ta kere ku tur hende ku ta den polítika i foral hendenan ku ta gusta ya broma, bo sa, ataká tur hende, bo sa ku ora bo hasiele, Nan ta bisa wie kaats moet de bal verwachten. Esei ta e sistema politico y e lo y mi ta kere esei lo no bay cambia. Ami semper a escoge pa ora di haci politica pa haci'el cu un forma decente y bo ta spera ora cu e trata cu bo decente tambe. Pero lo cu tene cuenta cune si cu esnan cu ta atacando cu awor aki ta bisa ya cu nan ta haciendo dimas e coki, ma mira nan haci hopi cos dimas cu casonan caminda cu no ta tin nada tampoco. Caminda cu nan mes ta crea caso, haci masha drama, caminda cu no ta tin nada. Den caso ki nan e manera ki nan tabata envolvi den un accidente, en todo caso el a lanta e schijn, nan ta bisa, e duda cu si e tabata den condicion bon pa core auto si of no, y esey ta danki na su mes. Pasobra si e manera keda para na e sitio, polis a bin, El a supla y tur cos ta ok, no ta tin ningun discusion awe. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.